מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף לב עמוד ב'. די היינטיגע שיעור ווערט פארגעלערנט לרפואה שלימה פון בן ציון משה בן רייזל בינע. לאמיר נעמען גאנץ אונטן די משנה דף לב עמוד א'. אין מזכירין זכרון מלכיות ושופר של פורענות. האבן געלערנט ביז אהער א מחלוקת, וויפיל פסוקים דארף איך דערמאנען ביי מלכיות זכרונות מיט שופרות? איז קומט מיר די משנה זאגן, דאס איז געווען א מחלוקת וואס מען האט פריער געהאט, אבער וואס איז יעדער מסכים איז, די פסוקים וואס דו נוצט קענען נישט זיין קיין פסוקים פון פורעניות, שארפע פסוקים, פסוקים וואס רעדן פון שטראפן, דאס קען מען נישט נוצן. און אגב, די ראשונים ברענגען ארויס, די סדר דא שטימט נישט, ס'איז זכרונות מלכיות מיט שופרות, פארוואס? צו ארויסברענגען דעם סדר, הגם בעצם וואלט געדארפט זיין מלכיות זכרונות מיט שופרות, אבער דאס משנה געווען דעם סדר איז נישט געפערליך. זאגט מיר די משנה ווייטער, מתחיל בתורה ומשלים בנביא. די סדר וויאזוי מען דארף עס מאכן איז, מען הייבט אן מיט פסוקים פון די תורה, שפעטער קומט פסוקים פון כתובים, און מען ענדיגט צו מיט פסוקים פון נביאים. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט אם השלים בתורה יצא, אז דו האסט געענדיגט מיט פסוקים פון די תורה, יצא האסט נאך אלץ יוצא געווען, און די גמרא גייט מסביר זיין וואס דאס מיינט. זאגט די גמרא, איך וועל דיר דא ברענגען משלים פון פסוקים וואס איך זאג דיר אז ס'איז פורעניות, גיי דאס נישט נוצן. און זאגט די גמרא אזוי, מלכיות, פסוקים פון מלכיות וואס דאס איז פורעניות, וואס מיין איך דערמיט? זאגט ער אזוי, כגון, חי אני נאם ה' אלקים, אם לא ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובחמה שפוכה אמלוך עליכם. אזוי זאגט דער אייבערשטער צו כלל ישראל. איז הגם בעצם דער פסוק רעדט פון מלוכה, אמלוך עליכם, אבער וויבאלד ס'איז אזא שארפע לשון, אם לא ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובחמה שפוכה, איז אזא פסוק גייען מיר נישט נוצן. לייגט די גמרא צו. ואף על גב דאמר רב נחמן, כאטשיג רב נחמן פלעגט אייביג זאגן, כל כי האי ריתחא, אז מ'זעט אזא ברען, אזא כעס כאילו פונעם אייבערשטן, פלעגט ער זאגן, לרתח קודשא בריך הוא עלן, דער אייבערשטער רעגט דיך אויף אויף אונז, ולפרקינן, אבער לייז אונז שוין אויס. דאס הייסט אין הכי נמי דו זאגסט אז דו גייסט הערשן אויף אונז, דו גייסט זיין אונזער קעניג, יא ס'קומט אפשר מיט א פרייז, אם לא ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובחמה שפוכה. אבער זאגט רב נחמן אונז האבן שוין געווארט אזוי לאנג, די גאולה איז נאכנישט דא, לייז אונז שוין אויס. אז ס'מוז זיין מיט אזא סארט וועג, פיין, אבער לייז אונז שוין אויס. און אויב אזוי אפשר איז דאס נישט קיין פורעניות, אפשר איז דאס יא א פסוק וואס איך קען גיין נוצן. אויף דעם זאגט ער ניין, כיוון דבריתחא אמר, וויבאלד למעשה די לשון איז בריתחא, מיט אזא צארן, אויב אזוי אדכורי ריתחא ברישא שעתא לא מדכרינן. צו דערמאנען אזא סארט זאך אויף ראש השנה, אזא הייליגע טאג, דערמאנען אזא כעס, דאס וויל מען נישט. זכרון, ווי האב איך א פסוק פון זכרון וואס דערמאנט אויך אזא סארט פורעניות וואס דאס זאל מען נישט נוצן, כגון ויזכור כי בשר המה, א פסוק אין תהלים. ס'רעדט זיך אויף כלל ישראל וואס זיי האבן געמאכט עבירות אין די מדבר, אבער נאכאלץ ויזכור כי בשר המה, דער אייבערשטער האט דערמאנט אז זיי זענען דאך נאר פלייש און בלוט, ער איז דאך דאך א מענטש, איז פארדעם די פורעניות האט ער געגעבן שטאטליכע. הגם בעצם וואלטסט געקענט נוצן דעם פסוק ויזכור, נוץ עס פאר זכרונות, אבער ניין וויבאלד מען רעדט פון פורעניות, אזא זאך זאלסטו נישט דערמאנען. שופר, ווי זעה איך א פסוק לגבי שופר? כגון תקעו שופר בגבעה, דארטן וואס מען רעדט פון מלחמה האט מען געבלאזן, אבער פארוואס האט מען געבלאזן? צו זאגן אז די פיינט קומען. איז ווייטער דאס נישט קיין פסוק וואס איך וויל גיין דא דערמאנען ווען איך רעד פון שופרות, וויל איך דערמאנען אזא פסוק? ניין! איז פאר דעם זאג איך אז זאכן וואס רעדן פון פורעניות, דאס זאל מען נישט רעדן דערפון. לייגט די גמרא אבער צו, אבל אם בא לומר מלכיות, זכרון ושופר של פורענות של עובדי כוכבים, אומר. אבער אנדערש איז אז דו האסט פסוקים וואס רעדן טאקע פון פורעניות, אבער נישט פון פורעניות פון כלל ישראל, פורעניות וואס קומען אויפן גויים, אזא זאך אוודאי דאס קענסטו יא דערמאנען. און ער ברענגט א משל, מלכיות כגון השם מלך ירגזו עמים, השם מלך, אבער ירגזו עמים, די גוים ציטערן, זיי האבן א מורא'דיגע פחד, וואס פאר נקמה דער אייבערשטער גייט נעמען פון זיי, איז אזא פסוק, ס'איז א טובה פאר כלל ישראל, פארקערט אז די פיינט ליידן, אז די עמים זיי ליידן, אוודאי אזא פסוק קענסטו יא דערמאנען. אדער כגון השם מלך עולם ועד, אבדו גוים מארצו. איז ווייטער, השם מלך עולם ועד, רעד איך דא פון מלכות, און אבדו גוים מארצו, די גוים זאלן ווערן אינגאנצן פארניכטעט. איז ווייטער דאס א מפלה פאר די גוים, אזא זאך קען איך יא דערמאנען. ווייטער זיכרון, ווי זעה איך א פסוק פון זיכרון וואס דאס קען איך יא נוצן? כגון זכור ה' לפני אדום, דערמאן, קוק וואס די אדום וואס זיי האבן געטון פאר כלל ישראל, זיי האבן מחריב געווען דעם בית המקדש. איז ווייטער, זכור, די זכירה האב איך דא, וויבאלד מען רעדט דא פון די מפלה פון די פורענות פון די גוים, אזא פסוק קען איך יא דערמאנען. שופר, ווי זעה איך נאך אזא פסוק פאר שופר? כגון, והשם אלקים בשופר יתקע. האב איך דא דעם חלק פון דעם שופר, והלך בסערות תימן, השם צבקות יגן עליהם, איז ער גייט צו די גוים, און זיי גייט אלעס מחריב זיין, ער גייט זיי אלע אויסהרג'נען, און השם צבקות יגן עליהם אויף כלל ישראל, איז ווייטער ס'איז א פורענות פאר די גוים, א טובה פאר כלל ישראל, כאטשיג בעצם וואס אינעם פסוק דערמאן איך פורעניות, אבער וויבאלד ס'איז אויפן גוים, אזא פסוק קען איך יא דערמאנען. זאגט די גמרא ווייטער, אין מזכירין זכרון של יחיד. איין זאך יא, ווען דו גייסט דא דערמאנען זכרונות, און דו זוכסט פסוקים וואס האבן די זכרונות אינעווייניג, גיי נישט עפעס אויפזוכן א זכרון וואס איז פון א יחיד, ואפילו לטובה, און אפילו ס'איז בעצם צום גוטן, כגון ווי דוד המלך האט געזאגט, זכרני ה' בצאן עמך, אדער כגון ווי נחמיה האט געזאגט, זכרה לי אלקי לטובה, וויבאלד ס'איז א בקשה פון א יחיד, ס'איז נאר א תפילה פון א יחיד, איז אזא זכירה גיי איך נישט ברענגען ווען מ'רעדט פון זכירה פון ראש השנה. זאגט די גמרא ווייטער, פקדונות הרי הן כזכרונות, ווען אין פסוק שטייט די לשון פון פקדונות, איז דאס אזוי ווי זכרונות, כגון, והשם פקד את שרה, דער אייבערשטער האט זיך דערמאנט פון שרה, אדער כגון פקוד פקדתי אתכם, דברי רבי יוסי, זאגט רבי יוסי, אז דו זוכסט פסוקים פאר זכרונות, קענסטו אויך נוצן די לשון פקדתי, דאס מיינט אויך דער אייבערשטער האט זיך דערמאנט דערפון, ווי למשל והשם פקד את שרה. אבער מה שאין כן רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט ניין, אינן כזכרונות, דאס איז נישט אזוי ווי זכרונות. און ס'איז בעצם א קליינע א דינע חילוק צווישן זיי צוויי. אוודאי פקדתי מיינט אויך אז דער אייבערשטער האט זיך דערמאנט. נאר פקדתי מיינט ווי למשל ביי שרה, והשם פקד את שרה, אז יעצט דער אייבערשטער האט זיך דערמאנט פון שרה און דורך דעם האט ער זי געגעבן די ישועה. אבער פקדתי מיינט, אה, ס'איז מיר געקומען אין געדאנקען, כ'האב מיר דערמאנט. זכירה מיינט אז ס'ליגט פאר מיר, די בילד ליגט פאר מיר, איך געדענק עס, איך געדענק עס ווי היינט, ס'ליגט פאר מיר, א שטענדיגע געדענקן. איז ווען מ'זאגט זכירה, זאגט זאגט רבי יהודה, גיי מיר נישט ברענגען דא פסוקים פון פקדתי, וואס פקדתי מיינט טאקע געדענקן, אבער ס'מיינט אזא אה, צופעליג כ'האב מיר געדענקט, ס'איז געבינדן צו א צייט. זכירה מיינט אה, ס'ליגט פארן אייבערשטן. איז גיי ברענגען פסוקים וואס שטייט קלאר די ווארט זכירה און גיי נישט ברענגען פסוקים וואס שטייט דארטן פקדתי. פרעגט די גמרא לרבי יוסי, נהי דפקדונות הרי הן כזכרונות, איך פארשטיי דו מאכסט נישט דעם חילוק און ס'איז אלעס איין זאך, אבער למעשה והשם פקד את שרה, פיקדון דיחיד הוא, דאס איז דאך א פיקדון דיחיד. מיר האבן דאך געלערנט אז גיי נישט ברענגען קיין פסוקים פון יחיד, וויאזוי קענסטו ברענגען והשם פקד את שרה? זאגט די גמרא ניין, כיוון דאתו רבים מינה כרבים דמיא, וויבאלד ס'איז דאך ארויסגעקומען רבים, כלל ישראל איז ארויסגעקומען פון דעם, אויב אזוי איז דאס כרבים דמיא, הגם מ'רעדט דארט פון א ישועה פון א יחיד, א דערמאנען פון א יחיד, אבער וויבאלד כלל ישראל איז ארויסגעקומען, הייסט עס שוין מער נישט קיין יחיד, און פאר דעם קען איך נוצן דעם פסוק. שאו שערים ראשיכם, והנשאו פתחי עולם, ויבא מלך הכבוד, מי זה מלך הכבוד השם עזוז וגיבור, השם גיבור מלחמה, שאו שערים ראשיכם ושאו פתחי עולם, ויבא מלך הכבוד, מי הוא זה מלך הכבוד השם צבקות הוא מלך הכבוד סלה. דערמאנט מען נאכאמאל און נאכאמאל איבער דעם ווארט מלך. לאמיר דאס גיין נוצן פאר מלכיות. איז זאגט די גמרא אזוי, ראשונה, די ערשטע שטיקל, שתיים, האב איך דארטן צוויי, כ'האב ויבא מלך הכבוד, האב איך איין פסוק וואס איך קען נוצן, מי זה מלך הכבוד, האב איך נאכאמאל מלך, דאס קען איך נוצן פאר מלכיות. שניה, שלש. ביים סוף האב איך דריי מאל. איך האב שאו שערים ראשיכם, ושאו פתחי עולם ויבוא מלך הכבוד. מי הוא זה מלך הכבוד, השם צבקות הוא מלך הכבוד סלה. האב איך דריי. קומט אויס אין טאטאל האב איך פינף. דברי רבי יוסי אזוי זאגט רבי יוסי. קען איך נוצן די פסוקים, און איך האב פינף מאל מלך וואס איך קען דא גיין נוצן. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט ניין, איך בין נישט מסכים, די פינף וואס דו געסט מיר דא, איך בין נישט מסכים צו דעם, פארוואס? ראשונה אחת, די ערשטע שטיקל האב איך נאר איינמאל, פארוואס? ווייל ויבא מלך הכבוד, דאס קען איך טאקע נוצן, אבער מי זה מלך הכבוד, דאס איז א בלשון שאלה, שלמה המלך ווען ער זאגט דעם קאפיטל, ער וויל אריינברענגען די תורה אריין אין בית המקדש, און ער זאגט דעם קאפיטל, געדענק פון מיין טאטן, געדענק דוד המלך, אבער די ווערטער מי זה מלך הכבוד איז א שאלה, איז דאס קענסטו נישט גיין נוצן פאר מלכיות. און די זעלבע איז אויך שניה, דעם סוף איז שתיים, איז נאר צוויי. ווייטער איך האב ויבוא מלך הכבוד דאס איז גוט, איך האב הוא מלך הכבוד סלה דאס איז גוט, אבער מי הוא זה מלך, דאס איז ווייטער ס'איז בלשון שאלה, און גיין נוצן א פסוק בלשון שאלה דאס קען איך נישט טון. זאגט די גמרא ווייטער, זמרו לאלקים זמרו, זמרו למלכינו זמרו, כי מלך כל הארץ אלקים. זאגט רבי יוסי, שתיים, דברי רבי יוסי. זאגט ער, כ'האב דא צוויי מאל מלך, כ'האב זמרו למלכינו, האב איך איינס, כי מלך כל הארץ, האב איך צוויי. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט אחת, ניין, אין דעם פסוק האסטו נאר איינס. פארוואס? ווייל כי מלכינו, זמרו למלכינו איז פשט מיר זאגן אז דער באשעפער איז טאקע אונזערע קעניג, נישט פון די גאנצע וועלט. זאגט רבי יהודה דו קענסט נישט נוצן אזא סארט מלך, מלך מלכיות מיינט דער אייבערשטער באהערשט אויפן גאנצן וועלט, קומסטו מיט א פסוק וואס זאגט למלכינו דאס פשט ס'איז אונזערע קעניג ס'איז נישט די קעניג פון די וועלט, איז אזא פסוק קען איך נישט גיין נוצן. ושוין, במלך, במלך אלקים על גוים, אלקים ישב על כסא קדשו שהיא אחת. ווען די פסוק זאגט אונז במלך אלקים האב איך טאקע איינס, אבער די ווערטער אלקים ישב על כסא קדשו, דאס קענסטו נישט אנקוקן ווי א מלכיות, דאס איז נישט קיין מלכיות, אין הכי נמי ס'ברענגט ס'איז ענליך, אלקים ישב על כסא קדשו, אבער ניין, קיין מלכיות איז דאס נישט. זכרון שיש בו תרועה, איז די גמרא גייט יעצט אריבער גיין צו זכרונות אדער פסוקים וואס האבן צוויי זאכן אין זיך, ווי למשל, ס'דא זכרונות און ס'דא די ווארט תרועה דארטן, אויב אזוי לכאורה זאל איך עס קענען נוצן פאר צוויי זאכן, זאל עס קענען נוצן סיי פאר זכרונות און סיי פאר שופרות, כגון, שבתון זכרון תרועה מקרא קודש. איז אויף דעם זאגט די גמרא, אומרים הזכרונות ואומרים השופרות, דברי רבי יוסי, זאגט רבי יוסי, דעם פסוק קענסטו נוצן פאר צוויי זאכן, האסט אינעווייניג זיכרון, איז עס זכרונות, און תרועה קענסטו עס נוצן פאר שופרות. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט ניין, אינו אומרה אלא עם הזכרונות בלבד, דו קענסט עס נאר נוצן פאר זכרונות, פארוואס? ווייל תרועה דאס איז נישט קיין שופרות, ס'מוז שטיין די ווארט שופר, אין הכי נמי תרועה איז טאקע מיט א שופר, אבער ניין די ווארט שופר שטייט נישט דא אויב אזוי קען איך עס נישט נוצן פאר שופרות. אדער אנדערע משל, מלכיות שיש עמה תרועה, כגון, ה' אלוקיו עמו ותרועת מלך בו, האב איך ווייטער צוויי חלקים, איך האב די ותרועת און איך האב די מלך. איז אויב אזוי זאגט רבי יוסי, אומרה עם המלכיות, ואומרה עם השופרות, דברי רבי יוסי, זאגט רבי יוסי דעם פסוק קענסטו נוצן אויף צוויי פלעצער, האסט אינעווייניג צוויי זאכן, אויב אזוי נוץ עס פאר ביידע. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, אינו אומרה אלא עם המלכיות בלבד, קענסט עס נאר זאגן מיט מלכיות. ווייל תרועה ש א, פארוואס? וויבאלד ווייטער, א תרועה דאס הייסט נישט קיין שופר, און פארדעם קען איך נישט גיין דאס נוצן פאר שופרות. תרועה שאין עמה לא כלום, ווען די פסוק זאגט מיר נאר תרועה, כגון יום תרועה יהיה לכם, אומרה עם השופרות, דברי רבי יוסי, זאגט רבי יוסי, דעם פסוק קען איך נוצן פאר שופרות. תרועה, דאס מיינט שופרות. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, אינו אומרה, כל עיקר דאס קען מען בכלל נישט זאגן, קענסט עס נישט נוצן. אז ס'ליגט נישט דעם ווארט שופר אינעווייניג, אויב אזוי קענסטו נישט גיין נוצן דעם פסוק. זאגט די גמרא ווייטער, איז געשטאנען די משנה מתחיל בתורה ומשלים בנביא, רבי יוסי אומר אם השלים בתורה יצא. איז לאמיר דא פארשטיין וואס טוט זיך דא. זאגט די גמרא, אם השלים, לכאורה ווען רבי יוסי זאגט דא אז אויב האסטו משלים געווען מיטן תורה, ווייסט וואס דעמאלס יצא. זאגט די גמרא, דיעבד אין, לכתחילה לא, איז דאך משמע אז רבי יוסי געהאלטן, בעצם זאלסט נישט ענדיגן מיט תורה. אויב האסטו געענדיגט בדיעבד אקעי, ווייסט וואס, ס'איז בסדר, אם השלים, פיין, דעמאלס איז אקעי, אבער לכתחילה ניין זאלסט נישט ענדיגן מיט תורה. אויף דעם פרעגט די גמרא דאס אמת? והתניא רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט דאך, המשלים בתורה הרי זה משובח, איינער וואס ענדיגט צו מיט תורה, איז הרי זה משובח, איז זעה איך דאך קלאר אז ער האט יא געהאלטן מ'זאל ענדיגן מיט תורה, און וואס טייטשט אים אויס דא אם השלים, וואס לכאורה טייטש איז, אז אויב האסטו געענדיגט בדיעבד דעמאלס איז אקעי, אבער איך זעה דאך קלאר רבי יוסי האלט בעצם מ'וואלט געדארפט ענדיגן אזוי. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, אימא משלים. ניין מ'דארף זאגן רבי יוסי מיינט צו זאגן אז משלים, פארקערט ער זאל משלים זיין מיט תורה, און פאר דעם שטימט עס זייער גוט. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והא אם השלים קתני, דיעבד אין לכתחילה לא. די לשון פון די משנה קענסטו נישט גיין טוישן. אז איך האב א חסורי מחסרא, קען איך זאגן די משנה ס'פעלט דא עפעס, און איך לייג אריין נאך א שטיקל. אבער דא פעלט מיר גארנישט. דו ווילסט נאר אויסטייטשן די ווערטער און זאגן ווען ער זאגט אם השלים, ער מיינט נישט זאגן אם השלים, ער מיינט צו זאגן ניין דו זאלסט משלים זיין מיט תורה, כדי עס זאל שטימען מיט יענע ברייתא. אויף דעם פרעגט די גמרא כ'פארשטיי, אבער והא אם השלים קתני, די לשון שטייט דאך קלאר אם השלים. אויב אזוי גיי מיר נישט זאגן אז ער מיינט צו זאגן אויב מיינט צו זאגן ניין דו זאלסט מחליט זיין, דו זאלסט ענדיגן מיט תורה. ער זאגט דאך קלאר אויב האסטו געענדיגט מיט תורה האסטו יוצא געווען. איז דאך משמע דיעבד אין לכתחילה לא. זאגט די גמרא ניין הכי קאמר, מתחיל בתורה משלים בנביא. תנא קמא האלט אז מתחיל בתורה משלים בנביא. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט ניין משלים בתורה דו דארפסט ענדיגן מיט תורה. ואם השלים בנביא יצא. דאס הייסט אז ס'פעלט טאקע דא ווערטער. בעצם אוודאי שיטת רבי יוסי איז דו זאלסט ענדיגן מיט תורה. און ער זאגט רבי יוסי אומר משלים בתורה. ואם השלים, דא האסטו פאלש געהאט דעם סדר. ואם השלים מיינט אויף נביא, אז דו האסט געענדיגט מיט נביא און דו האסט געטון אזוי ווי תנא קמא זאגט, דעמאלס יצא האסטו יוצא געווען. תניא נמי הכי, אמר רבי אלעזר בר יוסי, זאגט רבי אלעזר בר יוסי, ותיקין הוו משלימין אותה בתורה, ותיקין, דאס הייסט די מחברים את המצוות, די מחברים את המצוות האבן ליב געהאט די מצוות, די סארט אידן, וויאזוי האבן זיי געענדיגט? משלימין אותה בתורה, זיי האבן געענדיגט מיטן תורה. זאגט די גמרא, בשלמא זכרונות ושופרות איכא טובא. יעצט וואס דו זאגסט מיר אז איך דארף ענדיגן מיט תורה, דאס הייסט איך דארף האבן, כ'הייב אן דריי פון די תורה, דריי פון כתובים, דריי פון נביאים, און שפעטער נאכאמאל איין פסוק פון די תורה. און אויף דעם פרעג איך דיר בשלמא זכרונות ושופרות איכא טובא, אז איך וואלט געענדיגט מיט זיי, דארטן צו זוכן פסוקים פון תורה, אז איך זאל קענען צוענדיגן מיטן פסוק פון די תורה, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, איכא טובא, ס'דא גענוג פסוקים וואס איך קען נוצן פאר זכרונות, גענוג פסוקים פאר שופרות, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. דו ווילסט איך זאל צופעלן, איך זאל טרעפן נאך עפעס א פסוק פון תורה, א פערדן פסוק? נישט קיין שום פראבלעם, איך האב גענוג פסוקים. אלא מלכיות תלת הוא דהויין, אבער ביי מלכיות, אין די תורה זעה איך נאר דריי פסוקים וואס דערמאנען מלכיות. השם אלקיו עמו ותרועת מלך בו, ויהי בישורון מלך, השם ימלוך לעולם ועד. אבער ואנן בעינן עשר וליכא. יעצט וואס דו קומסט מיר זאגן איך דארף ענדיגן מיט די תורה, און איך ווייס דאך אז איך מוז האבן בעצם אין טאטאל מוז איך האבן צען, קומט דאך אויס אז ס'פעלט מיר דא נאך איין פסוק, מוז איך טרעפן נאך א פערדע פסוק מן התורה כדי אנצוקומען צען. כ'האב שוין געהאט דריי פון תורה, כ'האב שוין געהאט דריי פון כתובים, כ'האב שוין געהאט דריי פון נביאים, און יעצט דארף איך צולייגן נאך א פסוק, אויב אזוי לכאורה נאך א פסוק צו טרעפן איז זייער שווער, זכרונות מיט שופרות, דאס האב איך, דאס איז נישט קיין פראבלעם, אבער מלכיות ווי טרעפט מען נאך א פסוק? אמר רבינא זאגט רבינא תא שמע, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, מלכות, דברי רבי יוסי, דעם פסוק דאס קענסטו נוצן פאר מלכות, אזוי האלט רבי יוסי. רבי יהודה אומר ניין, אינו מלכות, דאס איז נישט מלכות, די ווארט מלכות שטייט נישט דארטן. אדער וידעת היום והשבות אל לבבך כי ה' הוא האלקים אין עוד, איז מלכות, דברי רבי יוסי. ווייטער קענסטו נוצן דעם פסוק, אבער ווייטער רבי יהודה אומר אינו מלכות. אדער אתה הראת לדעת כי ה' הוא האלקים אין עוד מלבדו, דאס איז מלכות, דברי רבי יוסי, רבי יהודה אומר אינו מלכות. איז ברענג איך דיר דא נאך דריי פסוקים, וואס אלע פון די דריי פסוקים קענסטו נוצן פאר מלכות. איז דאס איז דאך אלץ נאר א קשיא לפי רבי יוסי. לפי רבי יוסי וואס דו האסט געהאלטן מען דארף צוענדיגן מיט תורה, און דריי פסוקים האב איך דאך, אבער פעלט מיר נאך דעם פערטן פסוק. איז זאגט די גמרא נישט קיין פראבלעם לפי רבי יוסי איז דא דריי אנדערע פסוקים וואס דו קענסט נוצן, קענסטו דאס לייגן ביים סוף. רבי יהודה, ער זאגט די דריי פסוקים דאס קענסטו נישט נוצן, אבער ער פארלאנגט נישט מ'זאל ענדיגן מיט תורה, איז קענסט נישט קומען פרעגן אה רבי יהודה וואס טוסטו יעצט? ניין איך דארף נישט ענדיגן מיט תורה, איך וועל ענדיגן מיט א צווייטע זאך, ווילאנג איך קום אן צו צען קום איך אן צו צען. איז פארדעם דאס נישט קיין קשיא פון רבי יהודה, און רבי יהודה זאגט ניין, ווילאנג די ווארט שטייט נישט קלאר, ווילאנג ס'שטייט נישט מלכיות, קענסטו דאס נישט נוצן, די זעלבע זאך האט מען שוין געזאגט פריער, אז דו טרעפסט תרועה אבער ס'שטייט נישט די ווארט שופר קענסטו דאס נישט נוצן, און פארדעם זאגט רבי יוסי ניין, איך האלט דאס איז גוט, כ'דארף נישט האבן פונקטליך דעם ווארט, ווילאנג די טייטש מיינט דאס, איז מיר דאס גענוג, און עסט ענדיגן מיט אזא סארט פסוק. זאגט די הייליגע משנה, העובר לפני התיבה ביום טוב של ראש השנה, דער וואס גייט צו צום עמוד ראש השנה, ער גייט צו צום עמוד, איז זאלסטו וויסן השני מתקיע, ווען בלאז איך שופר, איז השני, אזוי ווי מיר טוען היינט, ס'איז דא א בעל שחרית, ס'איז דא א בעל מוסף, איז השני דער בעל מוסף מתקיע, נישט אז ער אליינס בלאזט, ער וועט ווערן אויסגעמישט, איך וויל נישט ער זאל בלאזן, נאר מתקיע ער לאזט בלאזן, ס'הייסט דורך אים ווערט געבלאזט, דאס הייסט ווי בלאז איך שופר, זאלסטו וויסן מען בלאזט ביי מוסף. ובשעת ההלל, אין די טעג וואס מען זאגט הלל, הראשון מקריא את ההלל, דער ערשטער בעל ציבור, דער ערשטער שליח ציבור, ביי אים זאגט מען דאס הלל. זאגט די גמרא, מאי שנא שני מתקיע, משום דברוב עם הדרת מלך. פארוואס פארשטייסטו בראש השנה, איך לאז עס פארן צווייטן בעל תפילה, איך לאז עס פארן בעל מוסף, דעמאלטס גיי איך בלאזן שופר, משום דברוב עם הדרת מלך. קומט צו שחרית מענטשן פעלן נאך, נאכנישט יעדער איז אנגעקומען, ס'פארשלעפט זיך, ס'פרי, איז ביי מוסף האסטו שוין א גרויסע עולם, איז ענדערש זאל איך ווארטן אויף דעמאלטס ווייל ברוב עם הדרת מלך. נו אויב אזוי פרעג איך דיר, הכא הלל נמי, נימא בשני, זאל מען זאגן הלל ביי מוסף, משום דברוב עם הדרת מלך, ברוב עם הדרת מלך גיי זאגן ביי מוסף. אלא מאי שנא הלל דבראשון, פארוואס פארשטייסטו ביי הלל אז מען זאגט עס ביי ראשון, דאס הייסט מען זאגט עס ביי שחרית, משום דזריזין מקדימין למצוות, וויבאלד איך וויל עס מאכן וואס פריער, ווייל זריזין מקדימין למצוות. אויב אזוי תקיעה נמי נעביד בראשון משום דזריזין מקדימין למצוות, אויב אזוי טו די זעלבע זאך ביי די תקיעות אויכעט, מאך די תקיעות פרי ווייל זריזין מקדימין למצוות. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, בשעת גזירת המלכות שנו, ביסטו גערעכט, בעצם טאקע די תקיעות וואלטן געדארפט זיין אינדערפרי, נאר וויבאלד ס'איז געווען א גזירת המלכות, מ'האט געזען אז די גוים קוקן אריין דא, און מ'זעט מ'קומט אריין אין פרי בית מדרש, אן קיין דאווענען אן קיין גארנישט, און גלייך מ'בלאזט שופר, זריזין מקדימין למצוות, האבן זיי מורא געהאט, אה, דא אידן, די אידן כאפן זיך צוזאמען, אידן נעמען זיך צוזאמען, מ'גייט דא מאכן מלחמה קעגן אונז, האט מען זיי אלע אויסגע'שחט'ן. איז פאר דעם האט מען געמאכט א תקנה ס'זאל ווערן א חלק פונעם דאווענען, מ'זאל דאווענען, מ'זינגט, מ'פארברענגט צוזאמען, פארשטייען זיי אה, דאס איז נישט א זאך וואס זיי רופן דעם עולם צוזאמען גלייך אינדערפרי אויף זיך קעגן גיין אונז גוים, ניין ס'איז א חלק פון זייער תפילה, איז אזא זאך לאזט מען זיי טון, איז וויבאלד ס'איז געווען אזא סכנה האט מען געטוישט און מ'האט עס געלייגט פון שחרית האט מען עס אריבערגעלייגט צו מוסף. זאגט די גמרא מדקאמר בשעת ההלל מכלל דבראש השנה ליכא מקדימי ליכא הלל, די משנה זאגט אונז אז בשעת הלל ווען מען זאגט הלל, ווי לייג איך דעם הלל? דאס גייט ביי שחרית. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי טעמא, פארוואס טאקע איז משמע דא אז אין די צייטן ווען ס'איז דא הלל, ראש השנה יום כיפור זאגט מען נישט קיין הלל, אבער אין די צייטן ווען מען זאגט הלל, זאלסטו וויסן דעמאלס און דעמאלס זאגט מען הלל. פרעגט די גמרא מאי טעמא, פארוואס טאקע זאגט מען נישט קיין הלל? זאגט די גמרא אמר רבי אבהו, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, די מלאכי השרת זאגן פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, מפני מה אין ישראל אומרים שירה לפניך בראש השנה וביום הכיפורים? ס'איז א גוטע קשיא דאס, ס'איז נישט נאר ווי די גמרא פרעגט עס, די מלאכי השרת קומען צום באשעפער, און זיי פרעגן באשעפער, ס'איז א יום טוב היינט, ס'איז ראש השנה, ס'איז יום כיפור, וואס איז מיטן הלל, ווי איז די הלל פון כלל ישראל? אמר להם, אויף דעם זאגט זיי דער אייבערשטער, אפשר מלך יושב על כסא דין, וספרי חיים וספרי מתים פתוחין לפניו, וישראל אומרים שירה? קען דאך נישט זיין, א טאג וואס איז ספרי מתים, ספרי חיים מונחים לפניו, דעמאלס ווילסטו מען זאל זאגן שירה? דאס קען נישט זיין, און פאר דעם זאגט מען טאקע נישט קיין שירה. איז פשוט פשט מיינט עס צו זאגן, ספרי חיים ספרי מתים, מען גייט דא מחליט זיין, ווער גייט לעבן, ווער גייט שטארבן, ס'איז א ערנסטן טאג, פאסט נישט צו זאגן קיין הלל. אנדערע פשט איז מיינט צו זאגן ספרי מתים, אפילו די מתים נעמט מען צוריק ארויס, ווי פון ווי זיי זענען נאר, און מען גייט צוריק אויפן וועלט. לאמיר זען ווער האט געטון עפעס א בעסערע זאך, וואס האבן דיינע קינדער געטון, וואס האבן דיינע אייניקלעך געטון, וועלכע השפעות האסטו איבערגעלאזט אויף דער וועלט, וואס האט עפעקטעד אנדערע און דורכדעם דארף מען דיך יעצט נעמען פון דיין פלאץ אין גן עדן, מען דארף ארויפלייגן נאך העכער, מען דארף דיך לייגן אויף א בעסערע פלאץ. הגם דו אליינס קענסט נישט טון קיין מצוות, אבער זאכן וואס דו האסט איבערגעלאזט אויף דער וועלט, זכותים, השפעות, זאכן וואס דו האסט איבערגעלאזט אינפלוענס אויף אנדערע מענטשן וואס זיי פירן זיך אויף גוט, קומט אלעס אויף אריין אויף דיין אקאונט. און אויב אזוי קוקט מען אפילו פאר מתים קוקט מען אן, אה, לאמיר נעמען די מתים, לאמיר זיי ברענגען אויף א בעסערע פלאץ, לאמיר זיי ברענגען העכער, וואס טוען די קינדער, וואס טוען די אייניקלעך, וואס פאר משפחה האט ער איבערגעלאזט. די זעלבע זאך גייט אויך פארקערט, א מענטש וואס לאזט איבער שלעכטע השפעות, מענטשן פירן זיך נישט אויף וועגן אים, ער איז א חוטא ומחטיא, ווייטער נעמט מען דעם מת און מ'זאגט אים רבי איד, איך ווייס בעצם דו מיינסט דו האסט נאר געצאלט, אבער למעשה קוק אן וואס טוט זיך אויף דער וועלט, וועגן דיר געשעט דאס, אויב אזוי צוריק אריין גיהנום. איז פאר דעם סיפור זאגט די גמרא אזא טאג. אמר להם אפשר מלך יושב על כסא דין וספרי חיים וספרי מתים פתוחים לפניו וישראל אומרים שירה, איז פאר דעם אזא אזא טאג פאסט נישט צו זאגן קיין שירה.